Horlama ilk bakışta estetik bir sorun gibi görülmektedir. Hastanın odasını paylaştığı insanları rahatsız edici bir gürültü olarak algılanır. Ancak horlama uyku apne sendromu dediğimiz çok önemli bir hastalığın ilk belirtisi olabilir. Hastalarımız horlama aralarında sessiz dönemler yaşarlar. Bu dönemlerde nefes almama olasılıkları çok yüksektir. Üst hava yolundaki daralma önce küçük dil ve üst hava yolundaki yumuşak dokuları titretir ve bir gürültü oluşur. Bu horlamadır. Ancak ardından oluşan nefes durması hastanın bedeninin oksijensiz kalmasına, uyku kalitesinin bozulmasına yol açabilir. Bu uyku apne sendromudur ve ciddi sonuçları olan bir hastalıktır.